Hun hoi le phat pha eipeu Pa Pathen thangvah um hen. Aphat cheh a hilanga kihum ahilou jeh in, kipa thu seilou a kile ding chu nom kasapon. Tulai thusoh ho hi ivet na hile, lungnopna behseh umlou hijongle, ikipana diu jong aume ti hi Pakai mina kaphondoh ahi. Hilai a phat cheh a kium thei pon, in langa akium in, hun inei sun a online a hung kipung jing ihi ti hi, insung mite koma kahin phondoh nom ahi. Chulai muna pulpit a hung dingdoh thusei hi kiphalam umin, ajeh chu aphat cheh a vantil in aumpina mun ahi jeh in, kisonla la um jin. Ahethem lou tampi um jongle, hichan gei chu muchetna inei ta jeh uvin Pa Pathen kathangvah e. Pathen phatna ho hun chesa, phone a nana mu diu ahi, khosung boina chu, Litan Sareikhong, achesa, thuthisa ahin podoh uva, mi ahin phin jiji u ahi. Hijeh chun court kakai un, kanam mite ho jong kahetsah kha pai. Ajeh chu court kiti kai ti chu khantouna hilou ahi. Jachat jong um ahi. Kiphatmo toh kai ahi. Hijongle ipu ipa te ana kinoptona ho, athisa ahin podoh uva hitia chu, ama kisong tah court ana jot ahin. Court langa ajolal ding ahet phat na chu, thingnoi mi ho le amaho kiloikhom ho thu ahin sosah uva. Ahinla Pathen itaonau sangin, Evangelist nu kahumin taona imanpin, hangsan tah na pon ding ahi ti, Pathen kathangvah e. 4 nia hearing che ding chu Ukhrul a boi tah jeh in kana che thei tapouvin. Amaho jong hi imu thei lou ahiuve. 23 kikai kit ding hi, kichau hen hung da hen ti jeh a chu hitobang chu ahin sokha uve. Pathen in itaonau sangin 23 ni court lhunna teitei dingin muntin kaphan, Pathen lemsah in court kakai tan. Amun kalhun lhun chun, kakiboipi ho hi kakhokeng te hi, Sikibung te na, hun thisa ahi bouve chi. Ahile court a kikai in, court a kilhun le, Pathen in hilai a kamchang a aphondoh chu kageldoh ji chu. Namelmateuvin humpi tobanga namu u ahi ti chu. Amaho jucha tobanga kigel jiu ahi ti chu. Ukhrul tolpi, mi khat le ni kipah kiche vanga chu imu le amaisan jeng u, nervous tap tap u ahi. Pathen kathangvah e. A ukil ho jong alei o jiu chu, Pathen thangvah um hen. Kum 4 kum 5 hung kichepi hitan, Pathen program in amin isei le anom pon. Order phondoh disa. Hitia chu warning ana bol jing, in kihedoh lou na. Tu chunga bou chu kahet phat na chu katahsa kana che ji e. Tangkhul hon aphondoh ngam lou ji sangin na. Tu chungin Pathen in eimi nunga phatah khat eisolpeh uvin. Pathen program ahi. Ama chu anei lut ngam lou jeh uva chu khabola chu hung kichem jiu ahi. Pathen thangvah um hen lang. Hiti ho hi amahon tulai tah, Meitei ho toh kibol lai tah uvin, tu chunga hi chance la a, bol thei thei bol ding ahi tiuvin. Pathen eiho dinga apon jing jeh in Pa Pathen thangvah um hen. 23 nin kakai tan, aman apet pen sa 28 ni le order kaso ding tai atin. Amaho chun phat sohsao be nalai ding hite le, inunga nu hi transfer chedoh le tiu ahi. Aman kaso thotho ding. Lekha na submit u le ni jingkah le hung kiso, nilhah lang le order kaso ding ahi tin. Asei banga chu 28 nia chu eiho galjona order chu aso ahitai. Pa Pathen thangvah hen. Litan Sareikhong kiti hi mi jousen aduchatna mun ahi. Pathen phatthei bou, i umna jouse mun hal umlou, mun nom cha cha ahi. Hiche a hi avet lal u ahi. Tua jong taona nahin kop jing uva, Pathen koma insung miten nahin geldoh jing hi Pakai mina katemna nom ahi. Kipa thu kaseina chu chu hintin, maicham neo khat kasei nom jeh a hung dingdoh ahi. Kakipah e, nabonun Pathen phatthei nabol tauhen.